E politica ta conoce cambio cu tempo y segun añanan ta pasa nos ta mira politiconan bin y bay. Claro, cada un tin nan mesun caracteristica y nan mesun imagen y hasta nan mesun sentido di humor. Ayera den Parlamento nos tuma nota di diferente generacion den bataya cu otro. Dangui Oduber di mep, yiu di ex-lider Nel Oduber, contra Minister Benny Sevinger. E discusion tabata riba partimento di tereno, te ora cu e minister a saca documento con e mesun parlamentario a haña tereno na Malmok hunto cu su rumannan di nan propio tata. Tratamento di e presupuesto di infrastructura y integracion no a bay sin su debido debatenan den Parlamento, den un esfuerso pa splica e maneho riba otorgamento di tereno specificamente. Ey e fraccion di mep a acusa gobierno di ta haciendo fiesta cu tereno. Esei a pone tono mesora pa e nivel ayera den Staten. Ora mi a bin ki den, mi a bin ku un houding di tende, Parlamento ta zakelijk, mi ta zakelijk ku nan. Bo bini ku kosnan di akusashon, no verwagt di Benny Sevinger ku mi ta bai sera mi boka. Bo a bin ki den, bo a hasi un jump up ariba ku nos ta kobra pa permiso, nos ta kobra pa bendement di tereno, Ku tur hendenan ku Maduna ta mi amigunan, pero bo ta isigí di mi pa pone tur e hendenan na nòmber einan pa bo lesa, pero na e momento ku mi saka di bo, e ora ei mi a bira persoonlijk, señora presidente. Anto e ora ei mi ta puntra mi mes ku kuantu mi di bo ke midi. Durante tratamentu di e presupuesto, ora toka e asuntu di tereno, e mandatario saka prueba ku durante gobernashon di mep, e mesun ministro presidente tempu aya a regla tereno pa tur su yunan. Nos ta firma tereno tur dia. Awo ami no tin ningun idea ken ta amigo, ken ta mep, ken ta avp. Señora Presidente, tur hende cu tin derecho ta wordo gescreen door di e departamento y e departamento ta bisa e persona aki no tin un otro propiedad, e tin un peticion, dun'e e tereno aki y nos ta dun'e, señora Presidente. Awo si e mil y pico personanan cu a haya un tereno pa cas, si e cuarenta, cincuentanan cu a haya un optie, Pa comercieel. Si tur di nan ta mi amigo, so be it. Pasobra den esei nan, ma bisa tambe, nan mes. Mi a firma pa nan tambe. Awor si nan ta considera cu nan ta mi amigo tambe den henter e John Pop ei, wel e ora bosonan tambe ta mi amigo, pasobra bosonan tambe a haya den henter e hendenan cu mi a cabi bisa nan. Keme awor ora mi saca bo file unda bo tata como minister president, No solamente ta fix bo trabou, ta fix bo tereno den menos di seis luna pa bo traha bo casa, e ora ei bo ta acusa ami cu ami a bira persoonlijk. Pero abo ta esun cu ta trece topiconan aki, anto bo ta verwagt, Benny Zevega ta bay sinta man crusa, guli loke bo ta bisa. E mandatario splica e hoben politico cu no por purba haci politikeria den parlamento manda dor di su tata, sin sa cu e sla ta bin bek. El a bisa e parlamentario cu tin hopi pa cana y siña cu den politica no ta esun cu ta tira mas sla ta gana e pelea, sino esun cu por wanta mas. Esey no a sosode ayera pasobra e parlamentario a bandona sala ora pruebanan a sali riba mesa. Un cos nan no por acusa mi. Nan por bisa tur hende ta mi famia, tur hende ta mi friends, pasobra tur cu m'a firma haya un tereno ta mi friends, inclui nan, pasobra m'a firma pa nan tambe, señora Presidente. Pero e diferencia, ora cu bo tata ta duna bo tereno, bo no por prueba cu Benny Sevinger a duna su yu tereno. Esey ta diferencia. Anto esey nan ta kore p'e. Ke ben bo por bisa mañan, amigo a haya kiosk, amigo a haya kiko. Tur hende ku a firma algo p'e, supuestamente ta mi amigo. Al so be it, nan ta mi amigo, señora Presidente. Esey ta, esey ta inclui nan tambe. E reunion a sigui te den oranan lat di mardugá. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal diesinco. Ayera durante henter dia trata e presupuesto di Minister Benny Sevinger y Minister Michelle Hooyboer. Awe sigui tratamento di presupuesto di Minister Alex Schwengle y Minister Otmar Oduber.